بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين, manga palanggunganan kakasi mulia, taymanghud ha akida, yan bihaun dimurungug ha tiranan ha programa pagkabiyaksahan sin kitaniyu, amun programa sin manga kaguruhan natu' kakasi duun ha Ma'had Murad Islami, amuna in ad-da'watus salafiyah, amu in pagpamahalayak, pagpasampay sin akida, ha biya' sin hikasusul natu' patigundan sin manga sahabat sin kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam, amu in didtu miyusa' atawa kan didtu ini natibuuk in agama nasampurna' ha jaman sin sila. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pagsarang sukul ha amu in rais sin Nidaul Islam Foundation, amu in tag-amulahi sin programa sin Islam TV, amu in 24/7, laung ta Islamic, purely Islamic channel, dayn di ha Sky Cable, dayn di ha Channel 50, biya' na kan Katuan Sheikh Zakaria Muhammad. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, manga palanggunganan kakasi, yan bihaun dimurungug ha tiranan, yari kitaniyu bihaun, ini liyaggu' sin hambuuk guru sin kitaniyu, amu in agun-agun bang sadja manjari natu' dautun siya sadja darani maka-lecture, na pangayuun natu' sa atu. Bat malaingkan nahati ku sabab sin kabisihan, sabab in guru natu' ini na agun wayruun na waktu, bat malaingkan nagpasampay siya sin agama. Dalam bihadtu kitaniyu in lasa niya katu' misan da kuman hangka sasaat, miyari siya timibaw katu' mamahagi sin ilmu' napusu' niya didtu ha hula' sin kanungnungan natu' alayhi salatu wassalam ha Madinah. Ha dalam bihadtu manga palanggunganan kakasi ha agama, hipakila ku kaniyu in guru sin kitaniyu kalasahan, in siya ini matanug, mahamut, maymu' in ngan niya, kakilahan da sin kitaniyu, nakatangbus sin pangadji' niya, Kulliyatus Shariah, didtu ha Jamiatul Islamiyah bil Madinatil Munawwarah, bil Mamlakatil Arabiyyah Saudiyyah. Sarta' ha bihaun, lamud siya dayn ha manga faculty member sin Ma'had Muru Al-Islami, damikkiyan faculty member da isab siya sin Ma'had As-Sunnah, sarta' yaun awn kiyakaputan niya masjid, yaun ha Panama ha Mampang. Manga kuwala' tiyanglupan siya sa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sambil yari in manga kaibanan kamuriran niya. Di' natu' na palugayun, baba laung sin mas mapasu' pa, yari na in guru natu' kalasahan, ha topic, hitukbal niya katu', in pitwa, himumungan sin manga ulama, sin manga kaaliman sin kitaniyu, atawa sin manga nakauna, di' siya mahinang dalil, bat malaingkan maghajat kari ha dalil. Balikan ku, in topic, hiduhal sin guru natu' kalasahan, amuna in pagtawagun, in pitwa sin manga alim, sin manga ulama, di' mahinang dalil, bat malaingkan subay maghajat pa dalil. Siya in magpaluwag katu'taniyu, wayruun na dugaing kan Sheikh Fahad Haris, فليتفضل فضيلته مشكورا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الغمة وأخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم يهديهم إلى صراط العزيز الحميد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga kataw-taymanghuran, alhamdulillah, in mawdu' atawa in topic sin kitaniyu ha dum ini, dayn ha manga salaggu'-laggu' topic, amu in issue, jimajatu dayn di ha hula' natu' ha Zambasulta. Dayn ha sabab yan, di' tuud manjari humundung atawa dumuhung na sadja in manga sila, misan da kuman maniyu'-tiyu', nakabasa atawa nakapangadji', amu in masusa, amu in magmasusa siya ha ummat sin Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam, ha kakitaan niya kahalan, in manga sila nag-agama, nagtutungkakali. Sabab, manga kataw-taymanghuran, ha masa natu' ini, كثير منهم, ini in kamatauran kanila yaun, giyugul al-mufti, giyugul al-muhaddith, giyugul al-alim, giyugul al-faqih. Inda jinis na gugulalan, sagawa' in maggulal yadtu manga tau jahil. Ittifaq in usul, in ulama sin manga usul, in qawl sin jahil di' manjari bilangun ha magbutang sin hukum, sila in magbutang sin biya' ini, sila in magbutang sin bihadtu. Na, alhamdulillah, biya' na sin na, kiyalapal in mawdu', manga kataw-taymanghuran, pangayuun ku in waktu niyu maniyu'-tiyu', lilayun in parakala' ini, adakala awn manga nagdurungug, makamumpaat sila, atawa magmumpaat sila, hikapansampay nila pa dugaing. قول العالم يستدل له ولا يستدل به. Amu yadtu in biya' manga topic sin kitaniyu. In himumungan, in pituwa sin hambuuk alim, bang nagpituwa siya bihayan na sara', di' siya manjari hipagdalil, sa' maghajat siya pa dalil. Sabab manga kataw-taymanghuran, قد نص العلماء على أن العلم معرفة الحق بدليله. Sambil kiyalimpal sin manga kaulamaan ha kakitab-kitaban nila, laung nila in ilmu' pagngānan, bang kaw nakapaguwa' sin hukuman, ini iban sin dalil niya. وقال بعضهم: من فارق الدليل ضل السبيل. Hisiyu-siyu in biya' mamutas dayn ha dalil, in dalil, unu in maana sin dalil? ما يتوصل به. In hati niya, in dalil, amuin bang ibarat biya' manga hangkan kiyangānan in lubid, ini dalil, sabab amu yan usalun, hipaghukut siya sin gayung yaun ha supaya kaw makakawa' tubig. Na in dalil yaun, amu in mangdahi kaymu, mawn pa sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, timaud in mufti ha hula' natu'. Timaud giyugulal muhaddith, hangkan nasubu aku hambuuk adlaw. Laung niya, "Tuwan, awn kunu' maingat maghahadith. Sa' jarun pagmaulud." Laung ku, "Ya subhanallah. Wayruun dayn ha manga ulama ahlul hadith magmamaulud." Naam, wayruun, manga kataw-taymanghuran. In hadith, lilayun sin kitaniyu dum ini, dayn ha sabab sin hadith ini, dayn di kitaniyu biya' manga muntalaquna, amuin من هذا الحديث ننطلق. Dayn di hadith ini, makapaluag kita sin himumungan ta. In discussion bihaun, manga kataw-taymanghuran, discussion patindugun siya ha ilmu', bukun hawa napsu. In riwayat عن العرباض بن سارية رضي الله عنه وأرضاه، صلى النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الغداة، ثم أقبل علينا فوعظنا موعظة بليغة، موعظة مودع. فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. فقال صلى الله عليه وسلم: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. إنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور. إلى آخر الحديث. Pangayuun ku ha manga makarungug sin hadith ini, subay igun muna bang unu in diyara mu ilmu' ha lawm sin atay, manga kataw-taymanghuran. Sabab in simat, in alamat sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, يستدل أولا، يعتقد ثانيا. In sipat sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, magdalil na amuna ampa nila taymaun i'tiqarun. Bukun biya' sin ahlul bid'ah, hangkan in kamatauran di' tumayma'. Yaun na asal ha lawm. Hangkan magpipi' sila sin dalil. Bang mag-atap iban sin hawa napsu nila, kawaun. Bang di', hibugit. Na bukun biya' yadtu, manga kataw-taymanghuran, in sipat sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. In ilmu', in kasabunnalan minsan pa dayn ha unu. Subay siya kawaun. Naam, وقولوا قولا سديدا، قولا حقا. Bang in hambuuk bariman naghimungan bunnal, subay taymaun. Ayaw man, manga sila makarungug sin hadith ini, yan na isab laung niya in Wahabi. Subay mu ingatun, ya kaw taymanghud ku Muslima. Ya kaw taymanghud ku mu'min. Manga nagdurungug, manga tuwan, manga dayang, wayruun Wahabi ha Islam. Sa' in lapal ini, usalun sin manga kaguruhan, dayn di ha Lupa' Sambuwangan dayn ha pa Sug pa Basilan, ha supaya nila madawhat in manusiya', maabi-abi nila mawn pa tumpukan nila. Wayruun Wahabi ha Islam, manga kataw-taymanghuran. Sa' in lapal yaun, lapal usalun nila لتنفير الناس. Ha supaya in manusiya' di' dumungug. Bang makarungug sin hadith ini, di' sila dumungug. Laung niya, yan na isab in Wahabi. La, manga kataw-taymanghuran. Andu' kayu lu. Dungug kaw. Dunguga in hadith ini. Kiyaulungan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang man piyatattap aku iban sin ikaw dayn di ha agama sin Allahu Ta'ala, sambil dagpakan kita sin kamatay. Na, in lapal Wahabi, wayruun Wahabi ha Islam. Sa' usalun sin manga magmamaulud, magpipitu, magtutulak bala', iban sin kaibanan guru, ha supaya di' dumungug ha Qur'an, ha supaya di' dumungug hadith Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. In manga nagdara sin kasabunnalan, manga kataw-taymanghuran, sila ini biya' manga lagi'-lagi' unaun waktu. Minsan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, in pagtawag kaniya sin manga munafiq, ويقولون هو أذن. Udhun, taynga in pagtawag. Laung sin Allahu Ta'ala, قل أذن خير. Pamungan kanilan mas marayaw pa in taynga dayn sin kanila. Na in maksud, manga kataw-taymanghuran, in hadith ini hadith dakula'. Laung sin manga ulama maglililay bang sadja biyugbugan sin manga Muslim ha kabuhi' nila, in upat parakala' biyayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn di hadith ini, wayruun pagduwa-ruwa, madawhat nila in kasannangan ha pagdunya, iban masalamat in pag-agama nila dayn ha katan mudarat, iban biya' manga kadaluhakaan. In hadith ini kiyariwayat hi Al-Irbad bin Sariyah radiyallahu anhu. Laung niya, hambuuk adlaw, hambuuk sambahayang subu, in Nabi sallallahu alayhi wasallam simambahayang subu, ثم أقبل علينا. Na ubus man simambahayang subu, ampa na imalup in Nabi sallallahu alayhi wasallam pa manga sahabat. ولهذا أخذ بعض الفقهاء على أن يستحب للإمام أن يستقبل بوجهه إلى المأمومين. Dayn ha sabab yan laung sin manga fuqaha, kaibanan kanila, in imam, apabila siya maubus sumambahayang lima waktu, in sunnat kaniya, alupun niya in manga ma'mum. Sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam dayn di ha riwayat hi Al-Irbad ibn Sariyah, iyalup niya tuud in manga sahabat. Amuna sadja isab, kiyabayta' dugaing riwayat, biya' na sin nasabbut hi Abul Barakat, kitab niya Muntaqal Akhbar, kiyabayta' dayn ha Nabi sallallahu alayhi wasallam, awn waktu, hati niya, simiya' siya umalup pa laway iban sin pa tuu. Na, sa' kaibanan fuqaha laung nila subay tuud mabuntul. Na, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, ampa na siya imalup, laung niya, فوعظنا موعظة. Na, ampa niya kami piyatumtuman, موعظة بليغا, in patumtum yaun, suminup tuud pa lawm sin atay. Makajugjug pangatayan. In tanda' niya, laung in Al-Irbad bin Sariyah, وجلت منها القلوب. Najugjug in atay namu', laung niya. وذرفت منها العيون. Nakatangis sila. Amu yan ha wajib ha Muslim. Wajib ha manga sila tagapanghati. Atawa nagkukulal maingat. Nagkukulal ahlul hadith. Nagkukulal sin ahlul fiqh. Magpatumtum sila sin patumtum sarayaw-rayaw bunnal, makajugjug atay, makapagtawbat amu in manga sila, simiha' dayn ha siratal mustaqim dan mabuntul. Laung sin Allahu Ta'ala, وعظهم وقل في أنفسهم قولا بليغا. قل لهم قولا بليغا. وعظهم وقل في أنفسهم قولا بليغا. In hadith, amu in parman na bang kila Suratun Nisa yaun, وعظهم, patumtumi sila, bulansangi sila, sin bulansang sarayaw-rayaw, amu in minsan siya hupu'-hupu', sa' suminup pa lawm sin atay. Dayn di ha ini manga kataw-taymanghuran, in manga sahabat, nakatangis sila, najugjug in pangatayan nila, bihayan in hambuuk bar-iman, sawasa in pag-iman, wayruun dugal ha pagkahi Muslim, nagdara sin biya' pangatayan sawasa, karna' najugjug in atay nila, timangis in biya' manga nagtu' in luha' mata nila, manga kataw-taymanghuran. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. Biya' ini sipat sin manga bar-iman. Labi awla na in manga kasahabatan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na, laung sin manga sahabat, فأوصنا. Laung niya, "Ya Rasulullah, najugjug in atay namu' yaun, nakatangis kami andu', patumtumi kami sin patumtum yan." Na in Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun nagmungkir ha manga sahabat. Ha, dayn ha sabab yan, jari ha manga kamurilan, bang siya kiyarayawan sin patumtum yaun, mag-request siya ha guru, mikiganap, wayruun sa' niya. Karna' dayn di Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun nagmungkir kanila. Na, in makawa' pa pangadjian manga kataw-taymanghuran, manjari kaw magbutang schedule, di' siya makasud pa bid'ah. Butangan mu adlaw Hammis in pag-lecture mu, butangan mu adlaw Sabtu in pag-class mu, in yan katan bukun bid'ah, manga kataw-taymanghuran. Sabab, وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولهم بالموعظة، كما أخرج في الصحيحين من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه. In kauna sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, magpi' siya adlaw pagpatumtuman niya manga sahabat. Biya' na sin kiyabayta' riwayat Imam Muslim, iban sin Imam Al-Bukhari, rahimahumullahu ta'ala, dayn hadith Abdullah ibn Mas'ud, وكان يتخولهم يوم الخميس. In kauna ni Abdullah ibn Mas'ud, pagpatumtuman niya, magbutang siya muhadara, lecture ha manga tabi'i, ha manga kamuridan niya, tiyap-tiyap adlaw Hammis. وقال رجل منهم, laung sin hambuuk usug dayn kanila, laung niya, "Ya Aba Abdurrahman, mayta' laung niya, زدنا, dugangi laung niya in pagpatumtum mu kāmu', bukun sadja adlaw Hammis." Laung ni Abdullah ibn Mas'ud, "Wayruun sa tuud laung niya kiyapagang kāku', malaingkan laung niya, adakala sumuhun kamu, sabab in kaawnan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, magpi' siya adlaw amu in pagpatumtuman kami." Na in makawa' paidda manga kataw-taymanghuran, amu in lapal sin kaibanan nagpapasampay sin agama, amu in magbasa sadja Qur'an iban sin Sunnah, sa' wayruun pamaham, tariqa sin Khawarij sin biya' ini, magpasampay sila wayruun na laung niya pagmadrasa yan. Wayruun na laung niya pagpi' sin manga adlaw, in yan laung niya di' manjari. In ini قولا حقا، قولا واحدا, hikapamung ta kanila, wayruun tuud imamu bang yan in pamaham mu. Way, sabab kiyabayta' dayn kan Abdullah ibn Abbas, bang kaw mamasa sin Sahih Bukhari, ha Kitabul Ilm, laung ni Abdullah ibn Abbas, رضي الله عنهما وأرضاهما، الرباني الذي يربي الناس على صغار علمه قبل كباره. Laung niya, alim manghihindu' mattan, subay niya hipaghindu' in ilmu' step by step. Na in nakakawa' manga fuqaha rahimahumullahu ta'ala, dayn di ha ini laung niya, wayruun sa niya magbutang kita sin biya' manga aturan pagpangadji', level siya. Na dayn ha sabab yan, dayn ha tikmil masa pa yadtu, puas sin kasahabatan, maabut pa tabi'i, sambil mawn pa asr sin a'immatul madahib, na in sila nagbutang sila sin kakitab-kitaban nila muqarrar curriculum, step by step manga kataw-taymanghuran. Na, sambag ini pa manga sila, amu in magdaawa bihadtu, labi awla na kaibanan jamaa di' ku na ngānan, na wrong in pamaham bihadtu manga kataw-taymanghuran. Sabab di' mu manjari dihilan, in kahapun da nagtawbat dayn ha pagsiyabuhan, naam, kahapun da nagtawbat dayn ha pagsigahan, pa, dihilan mu magtisin Qur'an, iban tafsir bihayan. Biya' sin kamatauran nagmamadrasa bihaun. Ampa biya' manga nangangadji' in murid niya, dihilan na magtafsir sin Qur'an. Ya akhi, in yan di' manjari. Sabab mayta', من قال في القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Hisiyu in nagtafsir sin Qur'an, dayn ha hawa napsu niya, dayn ha utuk niya, dayn ha pikilan niya, na biya' da sin nagsaddiya na siya sin lilingkuran niya ha lawm sin api narka' jahannam, عياذا بالله. Na laung hi Al-Irbad ibn Sariyah رضي الله عنه وأرضاه، فأوصنا, laung niya, "Ya Rasulullah, in wasiyat yaun, wasiyat wajiza, sa' baligha, amu in wasiyat hupu'-hupu', sa' suminup pa lawm atay," in tanda' niya nakatangis in manga sahabat. Nakatangis sila manga kataw-taymanghuran. Bihayan in buhi', in atay niya, amu in bang mabassa kanila in ayat sin Allahu Ta'ala makatayma', manga kataw-taymanghuran. Adapun الذي أعمى البصيرة والقلوب, minsan pa yan, biya' manga Amu in basahun mu in ayat makahanggatus, amu in manga buta na in pangatud, buta na in atay, buta na in biya' manga atay nila ha kasabunnalan. In pangatud dayn di duwang kajinis, pangatud sin atay iban sin mata. Na marayaw pa iban nabuta na kaw, ayaw sadja nabuta in atay mu. Sabab in Yahudi biyuta in atay nila, wayruun man timami' sin kasabunnalan. Manga kataw-taymanghuran. Na dayn di ha ini nangawa' in manga fuqaha rahimahumullahu ta'ala, in murid apabila mikidugang sin wasiyat ha guru niya, way sa' niya, patumtuman niya. Iban, bang in guru magdihil sin schedule adlaw, unu in mag-lecture sila, di' siya matag bid'a, manga kataw-taymanghuran, sa' gam naman yan piyangdaakan sin sara', karna' in yaun, ini awn asal nabangkil ha Qur'an, iban awn asal nabangkil ha sunnat sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na in Nabi sallallahu alayhi wasallam maulung ha manga ummat niya. Laung hi Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma wa ardahuma, وكان النبي صلى الله عليه وسلم تغير إذا ذكر الساعة. In kaawnan laung niya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, apabila masabbut in kiyamat, mamindahan siya. اشتدت غضبه، واحمرت وجهه، واحمرت عيناه، وارتفع، نعم، واشتد غضبه وارتفع صوته، عليه الصلاة والسلام. In kaawnan laung niya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, apabila masabbut in kiyamat, masabbut in muhdathatil umur, amu in parakala', amu in bid'ah, makaajaib sa member sin hambuuk dayn di tumpukan, nagdarawa kasabunnalan, di' ku na, bang tumpukan unu, di' ku na ngānan, sabab in fitna. Minangan in bid'ah laung niya in ini British, in high intelligent. Way akkal, ahmak, in pagtawag biya' tu. Wa ahmak, na in tau ahmak laung sin hambuuk tau yadtu, laung niya, يا بني لا تصاحب أحمق. Anak, ikaw laung niya magbagay ha tau wayruun pikilan. Pwede ka agi, akhi. Na, sa' manga manusiya', di' mabaya' tumayma' sin kasabunnalan. Tayyib. Dayn di ini manga kataw-taymanghuran, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, riwayat dayn kan Jabir, أما بعد. Biya' laung niya, biya' manga, laung hi Jabir, nag-iyan in Nabi, أما بعد. Unu maray in bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam? Ha hinapusan didtu hadith in Nabi sallallahu alayhi wasallam, ubus man siya nagmuqaddimah, laung niya, amu in kaliliusan sin kamatauran, di', lapalun ku atawa di', sa' lapalun na. وإياكم ومحدثات الأمور. In muhdathatil umur yan amu in bid'ah. Kaliliusan sin, andu', ya kaw ama', ya kaw ina', ya kaw taymanghud. Hisiyu-siyu na makarungug sin suwara ini, dayng ha bigi jantung, kikita' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayaw mu tambula in taynga mu. Ayaw kaw mag-ama apabila in guru mu nakahinang sin parakala' ini. In kasabunnalan, minsan pa dayng ha saytan, subay taymaun. Na biya' diin na mara in tau naglilima waktu, nagdara sin kasabunnalan. Na, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أوصيكم بتقوى الله. Panagnaan, pangdaakan sin Nabi, amu apabila ta kaanggawtaan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam sabda niya, wasiyatan ta kamu sin pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In taqwa ini al-ittiqa, amu itu maana asl fi lughatil Arabiyyah, amu in taming. Sa' shar'an, matarrang mataud in biya' manga ta'rifat sin manga kaulamaan, dayn ha manga ta'rifat nila laung nila in taqwa biya' na shar'an, amu in nalilain sin sara', امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه. Amu in huminang kaw sin pardaakan sin Allahu Ta'ala, layuan mu in katan piyanglangan niya. Awn nagpaguwa' guru, laung niya in asal katan sin manusiya' ha lawm sin narka'. In dalil, parman sin Allahu Ta'ala, قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Tayyib, ya akhi. Wajib patumtum katan muna-muna ginhawa-baran ku. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Before kita lumingkud mari, before magsulat ha Facebook, before unu-unu na magbaktul. Ha di' pa kaw makasulat, in mahalga' yadtu makapangadji' na kaw, marayaw. Ha di' pa kaw makapost, malingkat kahatihan mu, marayaw, bang unu in views mu. Atawa ha di' pa kaw sumakat mimbar, hati niya kahatihan mu, bang unu in bichara mu. Naam, sabab manga kataw-taymanghuran, العلم قبل القول والعمل, subay pa unahun in panghati manga kataw-taymanghuran. Wallahu a'lam, di' ta mahukum laung in asal sin katan manusiya' ha lawm sin narka', in karna' asal ini la. Sabab مخالف لظاهر النصوص. Ini sulang siya ha Qur'an Mahamulliya, iban ha sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sabab laung sin Allah Ta'ala, فريق في الجنة وفريق في السعير. Na, in hambuuk tumpukan makapasurga', in hambuuk tumpukan makapanarka'. Laung Imam Malik, خلق الناس على قسمين، فريق في الجنة وفريق في السعير. Laung Imam Malik rahimahullahu ta'ala, in manusiya' piyapanjari sila sin Allahu Ta'ala, nabahagi' sila pa duwa tumpukan. In tumpukan makapasurga', in hikaruwa tumpukan makapanarka'. Na, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, كما في حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه, amu in, ثم يؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله شقي أم سعيد. Sasabbut didtu, hipasulat na in bata'-bata' yaun ha lawm sin pakandangan sin maas niya, bang bukun makapasurga', makapanarka'. Bima'na bang mayta' in pagtapsir manga kataw-taymanghuran, wayruun imamu sabab ini mukhalif siya ha nas, ha kitab iban sunnat sin Nabi Muhammadun alayhi salatu wassalam. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, عليكم أوصيكم بتقوى الله. In wasiyat salaggu'-laggu' sin Allahu Ta'ala amu in taqwa, manga kataw-taymanghuran. In panagnaan wasiyat, dayng ha panagnaan da pa hinapusan amu in taqwallah. Dayng ha tikmil masa pa yadtu ummat panagnaan iban ummat pa hinapusan, piyatumtuman sin Allahu Ta'ala sin taqwa. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Bunnal tuud, nagwasiyat kami, nagdaak kami ha manga manusiya' nakauna dayn kaniyu, in subay sila magpamuga', huminang sin pardaakan sin Allahu Ta'ala, tuminggal sin piyanglangan niya, laung hi Ibn Abi Talib, الخوف من الجليل، والعمل بالتنزيل، والقناعة بالقليل، والاستعداد ليوم الرحيل. Laung tafsir Ali ibn Abi Talib, laung in taqwa, subay kaw mabuga' dayn ha Allahu Ta'ala, hinangun in pardaakan niya, magsaddiya sin lutu' marā pa adlaw akhirat, sarta' ini magmalilla kaw unu-unu na in kiyarihil kaymu sin Allahu Ta'ala rijiki. Manga kataw-taymanghuran, in sabuga'-buga' manusiya' amu in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sagawa' minsan pa biya' yadtu naraak siya sin Allahu Ta'ala, in subay siya magtaqwa. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. Ya kaw Nabi, pangmabuga' kaw pa Allahu Ta'ala, ayaw kaw magtaat ha manga munapik iban sin manga kafir. Dayn di ini manga kataw-taymanghuran, in Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyaragbus niya mattan pagmabuga'. Hangkan wajib ha katan Muslim, magmabuga' sila ha pi'il nila, naam, magmabuga' sila ha kaul nila, ha katan kignut hibal nila in sila yan kikita' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. قال تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. In duwa malaikat maglukis sin karayawan mu iban sin kangian mu, masapat pa dayn sin CCTV hallian sin katan manusiya' manga kataw-taymanghuran, karna' di' yaun magkaistung, di' magkasa', lukisun niya katan, minsan biya' manga napas sin manusiya'. Bihayan manga kataw-taymanghuran, أين المفر؟ لا مفر. Di' kita makapaguy manga kataw-taymanghuran. Dayn ha sabab yan, kiyawajiban in manga nakapangadji', subay sila maghimungan bunnal. Ayaw sila mara sin hawa napsu. يا داود، يا داود، إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق. Bang sawpama na in kanabihan naraak sin Allahu Ta'ala, subay manghukum sin kasabunnalan, biya' diin na marayaw bang yulal mufti. Na, manga kataw-taymanghuran, dayn ha sabab yan, in maghimumungan ha sara' sin agama Islam ini, na nag-sign siya contract iban sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, in hinapusan ayat isab in timurun ha Qur'an Mahamulliya hinapusan ayat, bukun اليوم أكملت لكم دينكم. In qawl sahih, bukun amu yaun. Sabab pagnaug sin ayat yaun, laung hi Umar ibn al-Khattab, kaingatan ku bang unu in adlaw timurun, unu waktu iban hawnu in Nabi sallallahu alayhi wasallam وكان في عرفة. Laung hi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardahu, kaingatan ku laung niya bang hawnu timurun in ayat اليوم أكملت لكم دينكم. In kaunan sin Nabi ha Arafah. Na pag-ubus yadtu, nabuhi' pa in Nabi sallallahu alayhi wasallam, nakabalik pa Madina. Na in hinapusan ayat timurun ha lawm sin Qur'an, amu in nagdaak in Allah Ta'ala subay kita magmabuga'. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. Nasabbut man didtu in ayatul riba. Nasabbut man hinapusan niya ayatul dayn. Ha ut sin ayatul riba iban ayatul dayn, nasabbut in ayat yaun manga kataw-taymanghuran. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Pagmabuga' tuud kamu Ha adlaw magbalik na kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hisiyu in manusiya' di' magbalik pa hadarat sin Allah Ta'ala? إنا لله وإنا إليه راجعون. Subay katan in manusiya' yaun magbalik pa hadarat sin Allah Ta'ala. ليسأل الصادقين عن صدقهم. Asubuhun in katan manusiya' hadarat sin Allah Ta'ala bang unu in nahinang nila dayn di ha dunya. Na ha adlaw kiyamat, manga kataw-taymanghuran, awn pasurun sin Allahu Ta'ala manga tagapanghati, sila muna ini tilakbu' pa api narka' jahannam. Al-alim, naam, in alim, di' maghinang sin kasabunnalan, paunahun pa siya siksaun dayn ha manga manusiya' nagsisirik. Manga kataw-taymanghuran, amu yadtu, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Amu yan in hinapusan ayat, amu in nagwasiyat in Allahu Ta'ala in subay magmabuga' in katan manusiya'. Ubus in karuwa wasiyat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, والسمع والطاعة. Subay magtaat in Muslim ha nakura' nila Muslim. Na, sabab in hadith dayn kan hadith amu in nasabbut Arba'un an-Nawawiyah, amu in hadith hi Tamim ad-Dari radiyallahu anhu, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ini, الدين النصيحة, nasabbut didtu, ولأئمة المسلمين وعامتهم. Subay patumtuman in nakura', wajib magtaat. Di' muntul in kawman bang wayruun pagtaat. Di' dumagbus in parakala' bang wayruun nakura'. Di' da isab dumagbus in pagnakura' bang wayruun pagtaat. Manga kataw-taymanghuran, in pagtaat ha nakura' sin Muslim, bang unu khalifa sin Muslim, subay siya magtaat. Na, bang sawpama ha lawm bay in nakura' sin ha lawm bay ama'. Bang sawpama ha madrasa, na in nakura' nila mudir. Na in katan yadtu, in pardaakan nila sa' awn sarat. Sarat sadja in pardaakan yaun, di' isab hikahinang mu daluhaka iban maksiyat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, labut pa dayn ha manga wasiyat sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, amuna in subay in katan manusiya' madungdung sila parakala' nila pag-agama. Sabab nasabbut dayn di hadith, فإنه من يعش منكم. Hisiyu-siyu in dihilan kaniyu sin Allahu Ta'ala umul, pahawaun sin Allahu Ta'ala in umul niya. Kasakupan in manga manusiya' magtungkakali, wasiyat hisiyu ini. Bukun sa ini wasiyat sin Guru Maad Moro. Bukun sa ini wasiyat sin Wahabi. Oh, hangkan in mag-usal Wahabi, manga Shia, ingat kamu, manga ummat Islam. Karugalan nila in nagdara sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. In mag-usal manga Wahabi, manga magmamaulud, manga magtutulak bala', manga manusiya' daakun kamu magsirik, daakun kamu magtawassul pa tau patay. Na, in ngānan nila manga Wahabi yan, amu in biya' manga namamugbug ha sara' sin Allahu Ta'ala, nagdara sin Qur'an, nagdara sin sunna, pamaham marayaw, manga kataw-taymanghuran. ولا يهلك على الله إلا هالك. Malaingkan na sadja amu in majuljana, amu in juljana sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na, hisiyu-siyu in dihilan katu' sin Allahu Ta'ala kasakupan in pagtungkakali, subay tuud mawn in pagtungkakali, manga kataw-taymanghuran, karna' kiyakadar na sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. فسيرى اختلافا كثيرا. Na, subay magtungkakali manusiya' sabab sa' awn ubat bayta' katu' taniyu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iban sin Rasul niya alayhi salatu wassalam. عليكم بسنتي. Sunnati, manga kataw-taymanghuran. Naam, in pabugbugan katu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in sunnat sin Nabi qawl, fi'il, iban sin iqrar. Qawl sin Nabi, fi'il sin Nabi, iban sin kakahinang kabtangan sin manga sahabat, wayruun nagmungkil kanila in Allahu Ta'ala iban sin Rasul niya, alayhi salatu wassalam. Matawag siya tu sunnah. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعده. Iban sunnah, kakahinang, qawl sin Khalifa Rashidin, Abu Bakar, wa Umar, wa Uthman, wa Ali, in yaun pagtawag kanila Khulafaur Rashidun. In qawl nila, in fi'il nila, hujjah, bima'na dalil. Dalil, manga kataw-taymanghuran. Puas nila yaun, in qawl sin sahabat, adilla mukhtalafun fiha. Nagkhilaf in manga kaulaman dayn duun. Na jari niya, manga kataw-taymanghuran, pagka naraak kita sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyasampayan kita sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha waktu man magtungkakali Muslim subay kita manggayung dayn di ini. Sabab, kawa kaida, undang-undangan, butanga ha pangatud mu. Butanga tuud, manga kataw-taymanghuran. Sabab in kamatauran tabiya', minsan kamuliran na. Amu in makasakit atay, Sa' bang man hidayatan sin Allahu Ta'ala. Jawaban sin hambuuk guru, yaun na in dalil iban sunnat, maglawag pa tuud siya, sin makapituwa kaniya, amu in mag-atap, magsibu' iban sin hawa napsu niya. Biya' hādtu manga kataw-taymanghuran, di' hādtu manjari manga kataw-taymanghuran. In yaun makajuljana hambuuk manusiya'. Masabbut natu' ra bi'idhnillahi azza wa jal. Na in sunnat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam hujja, dalil. Pagpuas sin Qur'an iban sin sunnah iban sin ijma'. In katan amu in nasabbut sin manga fuqaha, iban sin manga ulama usuliyin, in yaun katan adilla mukhtalafun fiha, biya' na sin qiyas, masalihul mursala, qawlus sahabi, iban na sin kaibanan manga adilla amu in nakhilaf sila. Hariin duun manga kataw-taymanghuran, ha masa natu' ini, subay kita manglawag bang kaw jahil, in pangasubuhan mu, bukun biya' sin jahil sibu' mu. Na, sabab kiyabutang sin manga fuqaha, kaimaman sin madhab sin Maliki, imam sin madhab sin Hanafi, imam madhab sin Shafi'i, rahimahumullah ta'ala, kaimaman madhab sin Hanbali, in tau jahil لا يستفتي جاهلا مثله. Kiyabutang nila ha kakitab-kitaban nila, in tau jahil amu in di' makapaham sin Qur'an, di' makapaham sin sunnah, di' maingat magbasa Qur'an, di' maingat ha sunnat, ayaw siya mangaru sin pag-agama ha jahil sibu' niya. Na pagka masa natu' na taniyu ini. Maap tabiya' manga kataw-taymanghuran. Manusiya' tambay. Magtakbi' manuk. Way pungut. Di' maingat magbasa sin Qur'an. Tabiya' da kuman, mag-meeting sila biya' yan, magsisiga. Magchichis. Magchichis. In kaibanan niya, gula-gulu, magsisiga. Bukun sa guru, magsiga yan. Sabab nabunu' siya sin baran niya. Na, bang siya nahukum makruh, kahukuman niya, bukun hukuman sin Allah Ta'ala, sabab magsisiga siya, itum na in simud niya. Then di ha ini manga kataw-taymanghuran, kiyabayta' sin manga fuqaha sin Islam, magmaap man. Di' manjari mangasubu in tau jahil pa jahil sibu' niya. Na, mangasubu siya in kariyasali pa manga tau taga panghati. Muna-muna subay awn mujtahid, mujtahid, wayruun kamahangan. Awn na masa natu' sa kamahangan, manga kataw-taymanghuran. Sabab in ijtihad, in qawlus sahih, ukab siya sambil pa adlaw kiyamat sa tiyu'-tiyu' da. Sa amu in manga sila muqallid. In muqallid duwang kajinis. Awn muqallid amu in simingud, makapinig sin dalil. Ini hati ku maray ha manga nangangadji'. Amu in manga nagkukulan maingat ha usul yan. Na, maray hati ku tuwan makapinig ini manga dalil. Kaingatan nila in am iban sin khas, in general malangkum iban sin tiyutat. Nasikh iban sin mansukh. Subay niya kaingatan in mawtinu sin ijma', ha supaya siya di' makapituwa khilaful ijma'. Na, kaingatan niya in tarik sin hadith, ha supaya kaingatan niya in nasikh iban sin mansukh. Kaingatan niya in biya' manga mujmal iban sin mufassal. Na, ini hati ku ha manga sila, amu in nagkukulal, maingat ha shari'a, na andu', makapaham mari hati ku ini. Na ini manga kataw-taymanghuran, biyutang sin manga fuqaha, iban sin manga ulama usuliyin, basa ha rakuman, in biya' manga mukhtasar, kitab Imam Tufi, yaun na lilay niya in mukhtasar sin Rawdatun Nadhir, iban manga kaibanan kitab manga usul bihayan, na ha biya' ini, makapinig siya sin dalil. Sabab bang nagtungkakali kaniya, naam, manjari niya paunahun in qawl, in fi'il, atawa biya' ini. Kaingatan niya yadtu. Sabab in manga kaulamaan, kaibanan kitab nila, tiyammat nila in biya' manga kitab nila, ha usulul fiqh, tartibul adillah, pag-arrange sin dalil. Sakali kaw, awn nagkukulan, maingat ha shari'a, giyulan sin manusiya' mufti. Na, magtatabbu' rukhas. In rukhas ini amu in maluhay manga kataw-taymanghuran, mag-atap iban sin napsu. Ampa in manga fuqaha sin Islam, dungug kamu ya ummatan Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laung nila, من تتبع رخص العلماء تزندق. Hisiyu-siyu mag-urul sin kasaan sin kaulamaan, na magmunapik na siya dayn ha agama Islam. من تتبع رخص العلماء فقد جمع الشر كله. Laung nila hisiyu-siyu mag-urul sin kasaan sin kaulamaan, na nagtipun na siya sin katan kangīan. Na mag-atap na iban sin mawdu' ta. In kaul sin ulama, di' siya manjari pagdalil, maghajat siya pa dalil. Hisiyu kita ini laung niya? Bukun kita alim. Naam, bukun kita alim, manga kataw-taymanghuran. Ain warras. Aku in kaul mu yan. Sa' mayta' kaw magbasa, nakapangadji' kaw, nakapangadji'. Matartib mu bang unu in paunahun kaul, unu in bang ha pamaham mu nagdugtul in kaul sin Nabi iban sin piyil niya. Unu in paunahun mu, bukun ka kapangadjian mu bang unu. Na, ini kaw maingat in tau, amu in mukallid sumingud ha manga kaulamaan, duwa kajinis sila ini. Taga akkal iban sin way. Taga pamaham iban sin way. Bang siya maingat, na, basahun niya katan in kaul yadtu ampa niya agarun, amu in masuuk mawn pa dalil. In manga karina, in manga dalil, dayn ha kitab, dayn ha sunnah, dayn ha ijma', iban manga qiyas, yadtu kitaun niya, ha sarat ha wayruun pagtaassub, wayruun pagpanatik, manga kataw-taymanghuran. Sabab, awn nabasa bihayan, sambil nag-post, mayta' laung niya kaul na sadja Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Ibn Taymiyyah. يا أخي، لماذا هجوم على العلماء؟ Mayta' atakun manga kaulamaan? In manga kaulamaan yaun wayruun naghimumungan, malaingkan awn himumungan sin manga ulama nakauna. Nagpituwa pa siya. In katan laung niya kaul sin ulama madhab, manjari ta kawaun. In kaul ini, bukun siya general, manga kataw-taymanghuran. Bang tagapanghati, makapinig sin dalil, naam, di' siya manjari kumawa'. Kawa' basahun niya unu in masuuk madtu pa dalil. Sabab awn manga mas'ala, di' manjari magtatabu' rukhas, di' mu manjari urulun in kasaan sin kaulamaan. Ha nagpatawa ini, bang man siya nagdurungu. In manga fuqaha rahimahumullahu ta'ala, nagkhilaf sila ha tungud sin magliling sin babai. Unu in tampat lilingun dayn duun ha babai. Na pagka nagpituwa na siya, giyulan mufti. Manjari kunu' agarun katan in kaul. Awn dayn kanila tuwan kaibanan madhab, manjari lumiling ha baran sin babai malaingkan awrat, di' manjari lingun. Tayyib, hisiyu in kuyagan dayn di? In kuyagan ashabus shahawat, amu in mamakusug manga baisan, tabiya'. Kuyagan, bang biya' laung niya biya' magpangasawa. Na, magmaap man, sabab ilmu' ini. Di' sa magrida. Magrida. Di'. Ubus manjari magbugbuhan in kaul katan ini. لا يا أخي، اتق الله. In kaul sahih, in kitaun na bayhu', iban sin padlima. Sabab, in laung niya bayhu', mawtinul jamal, tampat sin kalingkat. In lima laung niya khusubatul badan, in lima yaun sin babai manunjuki bukun kunut in baran niya. Na, manjari mu agarun katan in kaul? La. Dayn di ini narugtul mu na in patawa sin manga ulama. Na, ha pagkawin damikkiyan niya awn dayn ha manga kaulamaan sin madhab. In babai kunu' budjang, manjari na magbana, minsan wayruun wali niya. Ha nagpituwa ini hati ku, di' ra siya magrida, amu pa kaanak niya. Minsan taymanghud niya bang nagbana wayruun wali, di' ra mabaya'. Di' mabaya' manga kataw-taymanghuran. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا نكاح إلا بولي. Di' matayma' in pagkawin subay dayn ha labay dayn ha wali. Na laung niya hi Abu Hanifa in nagpatawa. In kaul hi Abu Hanifa alim. Naam, mag-addat kita manga kataw-taymanghuran. Bukun biya' saukat na kita, hain duun da kita nagda'wa. Sumahawi kita manga kamagulangan ini saukat na sila sikat, amu in di' na manayma'. Manga kataw-taymanghuran, الدين النصيحة. In biya' manga pa in pag-agama ini, subay magpatumtum-tumtumi. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال الشافعي رحمه الله تعالى: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا الصغرى لكفتهم. Laung Imam Shafi'i dayn di ha Suratul Asr, bang nila biyugbugan in manga Muslim, nagpatumtum-tumtumi sila. Naam, mamaray na dalil dayn di ha Suratul Asr ini manga kataw-taymanghuran. Kaul yadtu Imam Shafi'i. Na, hisiyu in magrida? Magbana in anak niya wayruun panghati, wayruun wali. Na kiyapamung hi Abu Hanifa, unu manjari mu bugbugan? Di' manga kataw-taymanghuran. Sabab in kaul sin alim, apabila sila nagkhilaf, awn pagtawagun murajjihat. Amu in magpakusug dalil, sin manunjuki in dalil yaun makusug, in kaul yaun makusug, in kaul yaun magaan, atawa awn pa mas makusug kaniya. Rajih iban sin arjah, aqwa iban sin qawi, awn yadtu kaul marjuh. Awn pa in masailu shadh, in masailu shadh, amu in pituwa sin manga ulama, sulang tuud ha sara'. Makalawag kaw manga kaulamaan mujtahid, na sa' sila manjari laung niya magdungug kalangan. Manjari, Di' manjari. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله. Nasari laung hi Abdullah bin Mas'ud, والله إنه غناء. Simapak hi Abdullah bin Mas'ud, pag-music hiyaram. Na sakali magpituha kaw ha Facebook, magpituha kaw ha Twitter, amu in dahun mu katan laung mu, manjari kaul katan sin madhab kawaun, hawnu-hawnu na. Di' manga kataw-taymanghuran bang bakas nakapangadji' sin usulul fiqh. Nakapangadji' sin fiqh tartantu, di' siya ini makaimumu sin imumu biya' ini. Ampa isab maggulal, maingat kunu' siya usulul fiqh. Ya. Maingat kunu' siya fiqh. Ya, kibasa kaw marayaw. Di' manjari sa' in tau ammi, naam, amu in buta bisu. Naam, in madhab niya, unu-unu na, in biya' nag-ifta, nagdihil kaniya patwa. In niya, tu manjari siya sumingud. Sabab di' niya kaingatan, bunnal iban sin di'. Sa', in tau isab amu in di' maingat ini, di' makabasa, di' makapili sin dalil, aku in tau mahang in mujtahid. Wayruun imabut kita pa darajat sin manga ulama walil hamsa, nakapangadji' in kaibanan magpinig sin dalil. Na agarun niya in dalil. Sa' awn di' isab imumu sin manga ulama, di' tumasuk pa dalil. Na bang agarun ta katan in pitwa sin kaulamaan sin madhab manga kataw-taymanghuran, hati niya majul jana in ummat. Ha kiyapangadjian, mukarrar na wallahu ta'ala a'lam, bukun katan sahih madhab sin Hanbali. Ha Saudi bunnal in haykal nila madhab sin upat madhab. Sa' awn waktu in qada nila mangad sila madhab Hanbali. Sa' magkhuruj sila manga kataw-taymanghuran. In tanda' niya in diyat dayn didtu madhab sin Shafi'i sila. Na, in Muslim, bang siya taga panghati, di' siya makapituwa biya' ini manga kataw-taymanghuran. Mayta' sabbutun pa in ngan sin manga kaulamaan yadtu, sin awn da isab ulama, amu in nagpituwa biya' yadtu. Kita' kaw Ibnu Uthaymin, malasa kan Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Sa' awn manga mas'ala, sulangun niya Shaykhul Islam. Hapataw Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, jari niya tumulak in babai, ha wayruun mahram, ha sarat, wayruun mudarat, iban mataud sila. Kan Ibn Uthaymin di' manjari. Na, awn in pagpanatik dayn duun, atawa isab ikaw in panatik. Na, dayn di ini manga kataw-taymanghuran, mataud tuud in mas'ala sin manga ulama, in kaul nila yaun di' manjari pagdalil, sa' maghajat siya pa dalil manga kataw-taymanghuran. Ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, nasa siya. Nakakaul siya laung niya, لا ربا إلا في النسيئة. In riba da laung niya pagtawagun, amu in biya' manga ta'khir, amu in mag-change kamu biya' magpinda, amu in natahal, amu in pilak, ampa dihil mu in biya' manga bulawan. Hati niya in 5-6 kaniya, di' manjari. Kan Abdullah ibn Abbas, sa' ya akhi, diya siya naglugat hi Abu Sa'id Al-Khudri. Hisiyu in mataas darajat? Hi Abu Sa'id atawa hi Abdullah ibn Abbas? Mataas in darajat hi Abdullah ibn Abbas. Na, sabab in siya yaun mufassir, sarta' diyuan siya sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha ilmu'. Sa' minsan ba biya' yadtu timayma' siya, piyatumtuman man siya sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, timayma' ra siya, manga kataw-taymanghuran. Na in alim, in nakapangadji', di' siya manjari magdā sin kaul, amu in istung sin manga kaulamaan yaun. Bas ku na bayta', duwa mas'ala ra yadtu manga kataw-taymanghuran. Na sakali magpituwa kaw biya' yadtu, manjari bugbugan ha unu-unu na, nagdalil siya, laung niya amu in, kuwan kunu'. يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Quru'. Ya akhi, quru', ha usulul fiqh, lafzun mushtarak. Kiyahatihan mu ra? In hati sin lafzul mushtarak, magmaana siya duwa. Magmaana siya tuhur, magmaana siya hayd. Na dayn di ini maghajat siya pa murajjihat, bukun ini in tampat niya. Na manga kataw-taymanghuran, ini yadtu dayn ha manga patumtum, ayaw man amahan, sabab in mawdu' dayn di, pagpangadji' manga kataw-taymanghuran. Pagpangadji', sa' amu in mara, magsukna' kita pa kaibanan, suknaan ta in yaun, ngānan ta biya' ini, na ini yadtu, di' manjari ha Muslim. ما كان النبي صلى الله عليه وسلم لعانا ولا فحاشا، na, ولا بذيئا, bukun biya' tingkaunan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Sa' siyabbut ta ini manga kataw-taymanghuran, pagka in mudarat ini dakula' ha ummat sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Awn kaibanan nakapangadji' yaun, ampa kahapun, nangadji', hambuuk da kitab nabassa, amu na in manglugat kaymu bihayan, amu in manga lapal, di' wayruun niya hati marayaw, istilahat sin manga ulama, di' niya hatiun marayaw, ampa yadtu na subulung niya tuwan, nag-iyan kunu' Imam Shatibi. Awn kunu', biya' manga bid'ah hasanah. Atawa in bid'ah kunu', Limang kajinis. Didtu ku in muhadara arena. Muna-muna, in himumungan yadtu puting. Bukun Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala in naghimumungan. Sa' in himumungan yadtu dayn ha manga kaulamaan, gagandilan, amuna na sa' in pagtaksim nila. Sa' in kasaan yadtu, di' manjari urulun mu manga kataw-taymanghuran, piyatarrang na sin manga kaulamaan. Pagtaksim niya bihadtu. Na bukun yadtu Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala nasabbut yadtu kitab niya Al-I'tisam. Sa' namuting, bunnal da tuud hi Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullah. قد صدق rahimahullah, bunnal da tuud. In ahlul bid'ah, in sabbutun sadja, unu-unu na kaul mag-atap iban sin hawa napsu nila. Bang niya da biya' sa katan in kitab Al-I'tisam kabakan in solution manga kataw-taymanghuran. Sin kaul, bu wayruun biya' tu kaul Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala. Na, awn na isab, nagpaguwa' bihaun, guru. Laung niya awn bid'ah hasanah. Muna-muna, qaida shar'iyyah, qaida biyutang ha sara'. Piyagmapagkatan sin manga ulama, piyag-ijma'an. التحسين والتقبيح مرجع إلى الشرع. التحسين والتقبيح مرجع إلى الشرع. In biya' manga magparayaw, hukumun mu marayaw, iban sin mangi', in manghukum yan bukun akkal, sara'. Na, kaingatan mu ya kaw taymanghud ku Muslim, mayta' na kaina na magkuru biya' ini, awn bid'ah hasanah? Awn na taykuran niya puhungun. Jarihun niya kaymu in pagmaulud. Jarihun niya kaymu in pagtulak bala'. In pagtapil luhul. Amu yadtu in maksud niya. Ampa siya magdalil in Qur'an laung niya maluag. La, maluag sa in akkal mu tiyu' da. Pay manga kataw-taymanghuran. Nasabbut, bunnal, nasabbut. Nasabbut yadtu sin hambuuk alim kagandilan na sa' sin aqida. Pagtawagun Imam As-Suyuti. Suyuti rahimahullah wa afa anhu. Nasabbut niya, kitab niya, naqlan an Shafi'i. Laung niya البدع بدعتان، الحسنة والمستقبحة. فما وافق الكتاب والسنة فهو حسنة، وما خالفه فهي مستقبحة. Bunnal. Sa' in himumungan yadtu nasabbut sin manga ulama. Sa' in qaida shar'iyya dumugtul dayn di, manga kataw-taymanghuran. In tahsin iban sin taqbih, amu in manghukum kaw marayaw, iban sin mangi', hisiyu in manghukum, ikaw akkal mu bukun. Na, ampa in manga guru biya' ini maggulal Asha'irah. Sambil didtu ha paghadjian da aku magtilu in tau maynaan. Ampa nagpatawa in a'immatul haram. من رمى قبل الزوال فكأنما صلى قبل دخول وقت الصلاة. Hisiyu-siyu laung niya nagtilu, manga naghadji, kabu da kamu pa Allah Ta'ala, manga nagdara hadji yan. Kami sumuna na kami magpatumtum didtu. Awn manga magsisih. Tiluun. Daku niya magtilu in manga jamaa nila sin tunga' dum. Laung niya jarira na andu'. Unu isab in biya' mahinang sin manga jamaa ini nagbayad sadja, wayruun panghati nila. Sa' ini kaw yan. Ini kaw yan. Na, amu ini manga kataw-taymanghuran in mudarat. Na hangkan sa pagka nagpituwa jarira kunu' katan, kaul sin ulama biya' bugbugan. Na ha biya' yadtu, dihilan ta kamu example yadtu. Amu in magliling, babai, pangasawahun. Na bang kamu maglida anak niyu turun katan in baran. Na laung niyu manjari da bugbugan. Di' san manjari manga kataw-taymanghuran. Sa' kiwa' kaw ta rin din dalil. Nagdalil sila laung nila, kitabatul mushaf, in kariyasal, in pagsulat sin mushaf, bukun bid'ah. Sabab nagdaak in Nabi sallallahu alayhi wasallam, hipasulat in Qur'an. Summan siya wapat, nawapat yadtu, laung niya kawaa niyu in biya' manga kuwan yadtu, pulpen iban sin kitab, magsulat, sulatan in biya' Qur'an. Hangkan di' hipasulat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in hadith. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, لا تكتبوا عني غير القرآن، ومن كتب عني فليمحه. Sa' bukun bima'na wayruun nakasulat hadith ha manga sahabat, awn yadtu, kaingatan sin manga ulama, ulama ta di' mapantug hadith, kaingatan sin sila. Amu yadtu dayn ha manga sabab, sa' laung hi Abu Hurairah, فكان أحفظ مني فكان يكتب ولا أكتب. Ikuan Abdullah ibn Amr ibn al-As. Laung niya in kawanan hi Abdullah ibn Amr ibn al-As, mataud nahapal kāku', mataud in nahapal niya dayn kāku' hadith, sabab laung niya yaktub, magsulat in aku laung niya, di' magsulat. Na, amu yadtu manga kataw-taymanghuran. In musabaqa Qur'an laung niya, ini wayruun nahinang sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ya akhi, isma' jayyidan, dungug kaw marayaw, before kaw mag-post ha Facebook. Awn pagtawagun nila qiyasun sahih. Qiyas sin kaibanan ulama ini bukun sila maupakat. Sambil ini kaibanan ulama sin Shafi'i manjari laung niya magmusabaqatul ilmiyah. Qiyas nila madtu. Amu pa rukubul khayl. Amu in kuwan niya, tu maglumba', biya' yan. Na laung niya bang sawpama yadtu manjari, biya' diin laung niya musabaqatul ilmiyah. Hangkan nagpatwa sila tumubtub dari tim pag-prize, ha musabaqatul ilmiyah puas yadtu, wayruun jari sin kaibanan ulama manga kataw-taymanghuran. Di' siya mabilang bid'ah hasanah. Sa' in yadtu piyangdaakan sin sara'. Jam'ul Qur'an. Damikkiyan niya, in pagtawagun dayn di bid'ah, amu in ha sara' manga kataw-taymanghuran. Sabab tumtuma, in qaida usulul fiqh, bang naglugat, in biya' manga haqiqatul lughawiyya, in haqiqatul shar'iyya, iban sin haqiqatul urfiyya, in tiyap-tiyap yaun, dahun siya, utungun siya mawn, pa istilahat niya. Hangkan bang kaw makakita', nag-usal in manga kaulamaan atawa manga sahaba, lafal bid'ah, in maksud nila bid'ah lughawiyya bukun shar'iyya. Sabab in yan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, كل بدعة ضلالة. Kalaungan katan in bid'ah yan muhdatha fid din. Manga kataw-taymanghuran. Na bukun ini mawtin, sabab dum, mabaya' ku sadja tipatarrang manga kataw-taymanghuran, in kawl sin ulama, di' siya manjari pagdalil, sa' maghajat siya pa dalil, hangkan bang kaw nangadji'. Bukun kaw mutaassib. Walhamdulillah, ya Allah, bang manigan mu kamu in pagtaassub ini. Bang kaw makapinig sin dalil, mu tuwan unu in dalil. Sambil awn nagpagawa' graduate, wallahu alam, graduate, papel. Wallahu alam, di' ku na kaingatan. Magduwaa kunu', manjari mu na paraubun in lima mu, iyasubu man siya. Hawnu laung niya tuwan, in biya' manga dalil laung niya, ha kitab ikuwan niya tu. Ya akhi, هل هناك دليل بعد كتاب الله وسنة رسول الله وما أجمع عليه الأمة؟ Yadtu laung niya. Suma, paraubun biya' yan. Pero in kagi manga kataw-taymanghuran, nakita' mu. Bang hati niya in tau nagtagna' na sin kakahinang bid'ah, magbangkat-biyangkat in yan manga kataw-taymanghuran. Dayn ha sabab yan manga kataw-taymanghuran, in mangadji' subay siya mag-ikhlas pa Allahu Ta'ala. Bang man siya rijjikian, bang hisiyu in guru kapanguwaan niya sin ilmu'. Ha tungud sin yadtu, nasihat pa katan yadtu kamuliran iban sin manga kamaasan, hangkan sa usalun nila katan in lapal, ha supaya dumugal in manusiya', umusal sila Wahabi, umusal sila sin unu-unu na bihayan lapal, ha supaya sadja magdagang in biya' manga bihan nila yaun. Na in kamumuhan, in magpatawa sin manga bid'ah hasanah iban bid'ah sayyi'ah, magdara hadji' sa' patilun in maghahadji' iban before dul mainat, atawa tunga' dum. Ay, akhi, إنا لله وإنا إليه راجعون. In manga ulama sin Makkah, in ulama sin Makkah iban sin Hijaz, ha bihaun laung niya, hisiyu-hisiyu magrami, magtilu', ayyamut tashriq, before limid in mata suga, na biya' da siya simambahayang, wayruun pa simud in waktu niya manga kataw-taymanghuran, na hangkan, alamud na dayn ha manga wasiyat, ha hadja susungun ini, kitaun niyu bang sin pangagaran niyu manga kataw-taymanghuran. Di' na aku magpahaba', magmaap man kaniyu katan, in yadtu, wayruun dugaing maksud malaingkan pagpatumtum, sabab kalaungan in piyaguwa' sin kaibanan niyan, na di' manjari humundung na sadja sambil na sabbut kakun kapatuan jawab, laung ku pa Tuhan, kamu in biya' manga mapatut sin lumilaw sin mawdu' ini, sabab awn manga kataw-taymanghuran, tagna' pa nag-ibadat, makarungug na sin manga shubuhat biya' ini, in mapatut yaun, di' pagaun ha manga sila ampa manga nagtagna'. Na mura-murahan bang man kitaniyu tawpikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha kawl iban sin pi'il. نعم، نسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ha, kita' mu in ayat yaun, bang man kita biya' manga lamurun sin Allahu Ta'ala manga manusiya' nakarungug sin Qur'an, sin Sunnah. Ha, ubus awn himunguan sin manga ulama, in agarun, amu in himunguan imatap, nagkugdan iban sin Qur'an, iban sin Sunnah, manga kataw-taymanghuran. Amu yadtu wajib ha Muslim. Na, amu yadtu wajib kātu'niyu manga kataw-taymanghuran, na mura-murahan, di' ku kalupahan in biya' manga, o in kawl sin manga ulama, makatabang, magpaham sin kitab, iban sin sunnah, ha tungud in manga tau wayruun panghati, manga subut nakapanghati, ha manga sila nakapangadji', wayruun da kita maabut pa darajat sin manga mujtahidin, wayruun da kita maabut pa darajat sin manga ulama, sa' makapinig kaw, isab ya akhi, nakapangadji' kaw sin usulul fiqh, nakapangadji' kaw sin manga fiqhiyya, minsan in pagduwaa bal jamaa, minsan mu ukabun. Kitab sin Malik, kitab sin Hanbali, kitab sin Shafi'i, di' kaw makalawag awn pagduwaa bal jamaa, manga kataw-taymanghuran, sa' manga kalingkaibanan niyan. Na didtu na sadja, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Salam kasi-lasa kaniyu katan. Na, bang man kitaniyu pasurun sin Allahu Ta'ala pa lawm sin surga', patattabun programa sin kitaniyu. Ini usalun kitaniyu sin Allahu Ta'ala magtaat kaniya. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, manga palanggungan kakasi pag-iman, yadtu natu' nadiyungug in salingkat-lingkat lecture. Amu in mataud-tuud nakawa' natu', misan hangka second, hangka minute, wayruun nalupas, amu natu' sadja kiyarungdungan in topic sin guru natu' kalasahan. Agun nalangkum niya na katan in ha tungud sin parkala' piyag-arujawawan, piyaglulugatan, piyagtutungga-kalihan sin manga kataw-taymanghuran, labi awla na di hula' sin kitaniyu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Na napatarrang sin guru natu', in biya' manga laung ta nasabbut niya kaina, labi awla in pagpahalli' ha manga sila amu in magpasampay sin kalaungan. Diyungug ta in guru ta kaina, na bang manga laung ta, agarun in katan-katan himumungan, ha biya' sin piyanguwat-kuwat sin kaibanan, amu in bang sadja awn manga kaguruhan, alim nagpamung, subay agarun katan, nakita' ta na. Na hati ku wayruun mabaya' Sheikh, sabab sin guru ta, amu in bang magpangasawa, ini ipaliling in baran katan. Na, inday ku na inda adi ini, mari di' da isab mabaya'. Ayaw run pa kamu tau dugaing, misan in, amu in tau dugaing, di' da mabaya'. Na, yadtu matarrang, piyatarrang sin guru natu' kalasahan, alhamdulillahi rabbil alamin. Na hati ku, subay kitaniyu mapantuk, labi awla ha waktu natu' bihaun ini. Bukun natu' kitaun hisiyu in nagbichara. Bukun natu' kitaun hisiyu in naghimumungan, hisiyu in ha unahan ta. Buwat malaingkan subay in kitaun natu' unu in piyasampay niya, unu in bichara niya, misan pa laung sin kinamaasan ini, hulug dayn ha taas langit, biya' manga taas unu baha' in kupiya, buwat malaingkan bang in bibichara, amu in hipangrakit sadja, hipangusaha sadja, pagpalandag sadja, na in yan mangdahi sabab pakaliruan. Buwat malaingkan, misan pa sa mati katuan Junaid sleeping pill in nagbichara yaun, sleeping tablet, karna' sadja in bichara niya yaun, amu in yaun in kasabunnalan, yaun in dalil. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, amu yan in mahinang sabab hikapagparuntungan sin kitaniyu madtu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' na kami magpalugay, manga pananggungan kakasi agama Islam. Insya Allah Ta'ala, pangayuun ta sud pa Mahasuchi Mahatinggi Allah, sin ha biya' sin nagjatu, ha biya' sin awn lecture natu' ha adlaw ha duman ini, paguhanan sin guru ta kalasahan, amu in nag-lecture kaina. Amu in kabalikan pa insya Allah, bukun dum ini, misan manga dum balik yadtu insya Allah. Insya Allah ta'ala. O, kaganapan pa kadugangan, landu', laung ta bihan, mataud-tuud na ka sin kitaniyu. Sambat sin kitaniyu na in guru ta, agun langkum niya na katan nasabbut, in naman ha usul, pa hadith, katan-katan, alhamdulillahi rabbil alamin. Na insya Allah ta'ala, sambil katuan, awn manga nag-text, iban sin nag-message ha Facebook, ba gura, na kunu'-kunu' maawn balik in pagsual jawab. Oo. Na insya Allah ta'ala, maawn da yan insya Allah, siguru manga ha lawm sin bulan ini, amu in, ini magsual jawab kitaniyu, punun da in manga question katan insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina, mura-murahan manga palanggungan kakasi agama Islam, di' mayu' pa in uyan namu' ini, madtu pa kami pa manga ari na yadtu, na paruwaahan ta pa guru ta kalasahan, ini pagkabiya' siya na in timag na kaina, na insya Allah ta'ala, siya na in paduwaahun ta, mahinang sabab panambuli sin parkala' sin kitaniyu, tukbal ku in guru ta kalasahan, biya' na kan Sheikh, Fadilatul Sheikh Fahad Haris. الحمد لله رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. يا أرحم الراحمين. اللهم لا تضع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.